Capítulo 1. em Universitata Restorazio. Salutam linda. Salutam Tom. Digo al mi, que o estas tio? Que o? Tio alta, blonda e on aviro? Que o? Tio, que o sires en la angulo? Oh tio! E es tio? Minhas cias, minhas cias que o li estas. Nova studento, verscaine. Li estas tutte sola. Ne, rigardu Bela cnabino iras ali. Al ne bela. Iuna eble, sed ne bela. Nur vi estas bela, linda. Tom, cara, kio okazas al vi? Eble vi laboras tro multe, cai... Nenio speciala okazas al mi, cai mi ne laboras tro multe. Facte, mi laboras mal multe nun. La vera demando estas. Que ocasas linda, nor vi estas vere, bela nu nu Estas facto, nor vi estas bela, linda, mi estas sincera. Veno con mi. Set. Veno a la grande spegulo, rigardo. Yen estas linda. La play bela virino en la Mondo. La play bela virino en la tutta mondo Cayen estas tom la play mal seriosa que en la tutta universitato que o casas tom que o casas vi vi estas é um pala bela set é um pala. tom nerigardo que o casas estrange o casas io stranga io tre stranga tio é ulo um tio nova studento ne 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 mi petas vin ne rigardo. esto discreta diable Diro al mi. que o estas tio mistero. Lia mano ágas estrange. Rigardo se vi volas. Sed plei discrete. Turno vinho mete eble. Sed tute nature. Li ne vido que vi rigardas ali. Vi pravas. Io stranga o casas. Dum chine rigardas ali. Chi nun rigardas ala grande speculo. Lia mano iam post iam. Tre tre mal rapide. Proximijas al shia taço. Estas Estás io en lia mano. Minhe vidas, lhe Tromal tro proxima. Diable, tio alta, forte gnabo, nun estarás inter ilica me mim, minhe plu vidas. Sed mi vidas, mi vidas bone mi vidas tre bone mi vidas tute boni. Ei! Que o casas? She si regardas ali al nun, cai lhe a mano haltas. o plu, diro almi. Nun li parolas al chi. Si li montras a lapordo Eble li volas que se rigardo al alia directo que se ne plu rigardo ali Prave te prave yen che rigardas a lapordo li plu parolas kai parolas dum che ne rigardas al, alia directo li a mano plu proximidias al lataço ei chio o casas li a mano revenas te discrete che ao tu te nature Tu estás eu em linha mano? Neni plu? se tu te certe, nun estás eu em chia tazo? Chapítulo 3. Am declaro. Diable, que okazas Vi aspectes que el espionho? Tu me povo assim con vi? conví? Salutam, Bob. Bon Bob. Bon linda. Bon antagon, Tom. Pardono que mine salutes vintui. Gravas nun vi salutes cai me pardonas vin tu vi permesas que me sido te a via tablo compreneble vi sido con ni mi tamen ne volas mal discreta eble tom parolas priamo cai preferas esti sola con vi, mi ne priamo pri amo li nur que mi estas la play bela virina en la tutta mondo li pravas tio ne estas am declaro tio esta simpla facto prave. simpla facto. No, certe. Linda estas tre bella, sed ne tio gravas nun. Ne gravas, ciu? Ne gravas che mi estas bella, ciu? Ien bela, bela declaro. Pardonu min. Mi volas diri che io estas pli grava. Cio? Pre cio vi parolas? Cio estas pli grava? Vi ne vidis min, dun mi proximigis al vi, sed mi vin rigardis. Minha compreensão é que eu vi parolas. Me parolas previ avisádio. Que eu previ avisádio? Tu estas bela? Oh yes, di estas bela. Di estas la play bela en la mondo Se estes mistera. Mistera? Tu me avisagio estes mistera? Yes, vi avisádio estes mistera. Facte vi avisádioi estes misterai. Mistera avisádio de espionino? che mistera visagio de spiono vi aspectis strange vi aspectis mistere mi bon regardis vin dum mi proximidis al vi kai estis mistera primo sur via visagio linda cai anca sur via tom kiel mi iam diris vi aspectis kiel spionoi capitro kvar kiu estas tiu gerda diro al mi sincere pri kiu vi parolis Ni parolis pri tiu ulo. Ciu ulo? Tiu viro ce la angulo. Tiu iona viro. Pri ciu vi parolas? Ciu pri tiu blondulo ciu sidas con Gerda? Gerda! Vi duscias che sia nomo estas Gerda. Vi do conas shin. Nu, no, mi ne vere conas shin. Mis cias cio si estas. Tiu estas alia afero. Cio do si estas? sed vi ne respondis al mi. Vi ne respondis al mia demando. Ciu vere pri tiu blonda iunulu vi parolis? Ies, pri li. Really. Mi ne conas lin. Mi ne niam vidis lin antaue. Sed, diru al mi, kiu estas tiu gerda? Si venis por instrui, temas pri io mistera, facte criptagios cienzo. Kio? Kiel vi diris? Criptagios cienzo, ciu? Cio estas tiu? Cio vi vere nes cias, cio est scriptajus cienzo? Oni diras ancau cryptografio. Ne, mi nes cias. Mi tute nes cias. Cio vi cias, Tom? Cio tio nes tas l'arto compreni, pri cio temas secreta messaggio? Prave, ien sia faco. Facte, sia faco estas la mal novae secretae lingvoi. Mi ne comprenas. Ciu, en universitato, volas lerni primal novae secretae lingvoi? Ancau mi ne tute comprenas. Estis ideo de Ronga, la professoro pri linguistico. Li consideras che secretae lingvoi estas aspecto de la arto comunici, cae che ili do relatas al linguistico. Eble i es. Eble li pravas. Cae tamen tiu ideo estas iam stranga, ciu vi ne consentas? Yes, gi aspectis strange ancau al mi, ciam oni parolis prigi. gi. ronga la linguistica professoro nu adesiris che bela virino cum laboro cum lei. Cune estas bona ideo cum labori cum bela knabino ciam tio estas ebla? Mi iam diris al vi che si ne estas bela. Nur vi estas bela. Mi ne consentas. Estas facto che Linda estas tre bela che si estas la plei bella knabino en la mondo, set ancau gerda estas bella, ion mal pli bella, set tamen bella. Ču vi consentas? Tute ne, por vi eble, set por mi ne. Por mi, nur linda existas kiel bella virino. Ču vi volas diri, che por vi linda estas la sola bella virino en la tuta mondo. Ies, Por mi, Linda estas la sola bella virino en la tuta mondo. Diable, vi verscaine amas cin. Capitro quin. Iu mistera substanzo. Nu, no, vi ancora ne diris al mi, cio ocasis, dum vi spione rigardis tiun paron? Ocasis io vere stranga. Vere stranga. Facte, en la mano de tiu iun ulo estis io. Cio? ni ne povis vidi io tre eta malgranda granda fero a feretto kai dum rigardis li a mano al proximiges al shia tasso kai kiam shi e rigardis lin li a mano e haltis Tiem li montris ion al shi evidente li desiris forturni shi an attenton kai li successis li plene successis Che rigardis um a la for lia mano subite estis superchia dum uno sekun ne pli kaj tute nature revenis plena. Choji estis plena antauer? ne plena. Compreneble di estis plena sed estis io en ĝi post kiam estis dum segundo superlatasso de gerda estis plu nenio en gi. Certe estas iu mistera substanco. Iu drogo. Kiel vi povas ci, si, che ne estis tute simple pezzo da sucero? Lide agus tiel casce se estus nur sucero. Cetere, ci tie ne estas pezza sucero, estas nur pulvora sucero, en sucerujoi. Eble li havis sucar pezzon en la posho, cae... Kai... Ciu vi ofte promenas cum sucer in via pocio? Vi pravas, tiu ideo estas absurda. Tamen... Rigardo, jen si ec staras, cae ec iras fur. Si shainas tuta normala. Ver vi magis ion draman, dum temas pri tuta simpla, tuta natura o casajo. Capitru ses, Gerda falas en la corridoro. Ciu vi audis? Cio estis tio? Ies, mi audis. Mi audis ion. Ancau mi audis strangan bruon, quaso iu falus en la coridoro. Quaso si falus. Mi havis la saman penson kiel vi. Ancau mi pensis tion. Ancau mi pensis. Ien Gerda falas in la coridoro. Cio ni iru vidi? Compreneble, ni iru tui. Mi iru contom. Set vi restu citie, Linda observu tiun iunulon cum quiu gerda parolis, cae quiu eble metis drogon en sian cafon. Ču vi ambau foriras, cae mi restu tutte sola? Mi ium timas. Ni ne havas la tempon discuti, ni devas iri vidi tui. Restu tranquile citie, vi ne nion riscas. Venu, Tom, ni ne perdu tempon. Capitro sep, en la corridoro. Ien ci estas, ni pravis si appena havis la tempon al veni gis l'angulo, iam si falis. Videble, si estas ne constia. Si perdis la constion, cae falis. Cio so si ancora vivas? Yes, ne timu. Si perdis la constion, sed si ne perdis la vivon. La coro batas, gi batas mal forte, sed tamen batas. Si do vivas. Eble si appena o vivas, sed si vivas. Qui oni faru? Shainas che si dormas. Ni devas informi la autoritatoin. Tui, mi iros. Ili eble deciros voci doctorum, curatsistum, cae almeno tui sendos flegistinon. Certe estas flegistino in citi universitato, ciu ne? Versaine, set mines cias certe. Mi estas citie appena unu semainon. Nu, no, Mi tui iros informi ilin, restu citie con si, sed ni unue metu sin pli bone, che si cuscio comforte con la piedoi pli altai o la capo. Ciu vere, ciu vere vi volas che si cuscio con la piedoi pli altai o la capo? Tione estas conforta. Tamen, ciam iu perdis la constsion, tio estas la giusta posizio, se mi bone memoras, quion oni instruis al mi. Capitro hoc, lenda ne scias quion fari. <laughs> en la universitata mem serva restauratio, linda sidas cae pensas. Si pensas NETRE TRANQUILE. facte, sciai pensoi iges pli cae pli mal tranquillai. Si observas la iunan viron, METIS ion en la cafon de Gerda si pli cae pli mal tranquilligas. Tom cae Bob estas for iam longe, ili ne revenas. Ciudo vere ocasis io algerda? sed cio ocasis? Ciu io grava? Linda observas laionulon nulon, cae pensas. Cion mi faro se li extaros cae foriros? Ciu mi sequvos lin? Ciu mi sequvo lin? Kion mi me faro se lhe iros exteren? Tu me sec lin exteren? Tu me extere? me faro? Minescias, que on me faros? Minescias, tu me sec vou lin mi mi se li foriros em alto? Tu anca Yam vespero? Balda Venus Noctu, yes, Balda Noctijus Chomisekulin Nocte Kai Echeline Iroze Extern de la Universitatu Echelirestos se Chomiseculin Seli Eliros Tratiucipordu Li Irozen la Coridoro al Iu Chambro Chomisekulin la Coridoron Chomisekulin en la Coridoro. Ĉu mi lin en la Chambron en un li eniros ne eble mi atendos en la Coridoro sed se nenio é casos se li restos longe plu en la Chambro kai se li eliros tra pordo li iros eksteren verŝajne a la urbo, ĉu mi sekvu lin la urbo. Tchumi sekvulin en laurbon. Tchumi sekvulin en laurbo. Se li iros piede eble li vidus min. Ver shine li vidus min. Li suspectus, ke mi lin sekvas. Li turnos sin almi, mi ictimus. Mi paligios ao mi avisajo ilios ruja quil tomato. Yes, mi conas min. mi paligios cai tui poste rugigios. Cia ocazie mi mal Iam nun mi mal Se li iros per buso, li et plit certe vidos che mi sequas lin, cear ni devos cune atende ce la halteio. Linda ne de decidi cion si faru. Si timas, si rapide, si volus che Tom cae Bob estu cun si, che ili helpu sin, che ili helpu sin decidi, si estas tute sola, si sentas che si a coro rapidigas, sed si nest cion fari, ca jen antau ol si povis decidi, antau ol si successis retranquiligi, jen la iuna viro extaras, li rigardas alla corridora pordo, Ciu tien li iros? Li rigardas alla pordo, tra ciu oni eliras alla urbo. Ciu tien? Yes, tien li iras. Cai Linda automatic staras caec pasas alla sama pordo. Ne si decidis. Sainas, che sia corpo decidis mem. Sainas, che siai cruroi agas mem. Nu, cia ocase, ien Linda sequas lin alquio mistera destino. Capitro nau, gerda malaperis. Si cusas mese della corridoro, venu, venu tui. Certe la fero URGES. Diras tom, li rigardas la flegistinon. Si estas dica, grasa virino, cun bluai oculoi, rugiai haroi, cae tre ronda visaggio. Iam quelcain minutoin li provas diri, cio ocasis, sed shainas, che tiu flagistino ne rapide comprenas. La vorto urgia shainas ne existi en shia vortaro. Cushas, tu? Mese de la corridoro, tu vere? Si diras. Videble, la flagistino appena upovas credi. Chi al diable si cushus mese de la corridoro? Si demandas. Mi petas, venu urge, minis cias, que sicus minor diras quion mi viris ni provestin tie eble estes mal sana minest cias si svenis perdis la constition non certe oni devas urge occupigi perchi stranga fero no mine estas faculo vi es occupigi prima sana i homo i estas via faco veno tu, urges Nu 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 que diable xis venis en la coridoro. stranga ideo oni neniam svenastie tie tio verekie do oni svenas en ti universitato, perdono min ser mi ne la tradicion mi estas novulo appena unu semainon mi estas de tie un naviro. in čitijo univerzito, oni zvenazen la klasi, oni zvenazen la restauracijo, oni zvenazen la dom chambroi, oni zvenazen la ban chambroi, eble oni et pofus zveni in iu administra oficeo sed prizveno koridor minem audis stranga epoco, stranga generacijo oni faras ion aini epoche. vi parolas parolas paroladas kai dumetiu compatinda knabino cuxas en la corridoro kai neniu zorgas prishi nu nu ne mal tranquiligio iu naviro ne havo zorgo ni tu i rapido stien mi tu i prizorgos shin CAI ili kone rapidas al loco ki etom lasis sian amikon kun gerda sed jen subite tom haltas Qui o casas? Qui al vi ec Demandas la plegistino. Si estis citie, cae ne plus estas, sed... Sed estas iu alia, cae li estas sen constia, shainas al mi. Ciu vi conas lin? Yes, estas mi amico Bob. Qui o casas al li? La flagistino iras al Bob, qui falsidas che la corridora muro si tuscias lian capon. Batitta, oni batis la capon al li. Diable, Bob, Bob, respondo, tu vi audas min? Diru, mi petas, kio ocasis? Sed Bob ne respondas, cai Tom igias pli cai pli mal tranquila. Capitro dec, ne fidinda flagistino. Fakte, Tom ne estas ema fidi la flagistinon. Kial? Kial? Chovis cias cara amico, vi qui sequas cition aventuron ec de la unua vorto, chovis cias qui al tomne emas fidi la flagistinon, ne certe vines cias, anca omnes cias, sed facto restas facto, et se ni ne comprenas gin, ca la facto estas che tom ne emas cin credi. Tom estas agema knabo, et iom aventurema cae eble tiu tro parolema flegistino ne shainas al li credinda. Eble li opinias, che tiu flegistino tro emas paroli, cae do ne estas fidinda, au ciu temas pri iu alia. Tom ege shatas sian amicon Bob, li shategas lin, li lin amas facte. Bob cae li amicigis antau longe en la urbego, cie ili vivis tiu tempe, ili dum tempe ec iradis alla sama lerneo, sed poste tom devis iri al mal sama urbo, cae ili ne pluvidis sin reciproce, ciam, antau celcai tagoi, ili retrovis unu la alian en la sama universitato, ambau ege dancis la destinon. Ili tre ege shattas la tiean bonegan vivon, ili shategas gin, Ambau estas agemai, laboremai knaboi, cun speciala shato alla iom timemai studentinoi. Eble char timema iunulino estas mal timinda, ol ino neniam ema timi, ol sen timulino. Ču vi comprenas? Sed nun tom mal la aventuron. Lissin demandas, kial lisentas tiun flagistinon nefidinda? li preferus silenteman grava spectan signorinon tiu ci ne aspectas tresorgeme kai li ne trovas shin atentema pri li demandoi verdire li opinias shin em fushi sian laboron li timas ke shi ofte agas fushe fushe mai homo existas en la mondo qui al tiu parolema flegistino ne estus unu el ili Tuli mis pacis qui li turni sin al shi sed al qui walia li povo sin turni si estis la sola flegistino qui utrovigis en la universitato au tuli mis pensas kai nun li sentasin sin ema zorgi pri linda u belega knabino ne trovigias en dangero li amas sin li ech amegas sin pli kai pli kai la ideo che dangerai homoi povus fari ion al shi apenao estas travivebla. La vivo ne estas facila, cae shainas nun, che la tuta afero pli cae pli mal shatinda. Capitro dec unu. Linda havas ideon. Linda ec havis ideon. Si aliris la iunan blondan viron, dum li proximigis al sia auto, cae al parolis lin. Signoru, ciu vi bon volus helpi al mi? li turnis in al si, con visagio shaine ne tre contenta, cae sin rigardadis dum longas an vorta minuto. Ciel mi povos vin helpi? Li fine demandis, cae li tui aldonis. Bon volo pardoni min, se mi respondas ne, sed al mi tempo vere mancas. Mi devas urge vetturi alla urbo. Giuste tiel vi povas min helpi, mia auto paneas, io estas fuscita en gii mine successus gin erigi. Pardono min, set mine successus rebonigi la feron, ec cum plei granda bonvolo. volo. Pri mecanico mis cias nenion, ciam mi miras vidi che veturiloi en tute funccias. Cian mi vidas motoron, cian mirigas min che tia shaine sen orda arangio de pezoi cae obiectoi igas auton iri. Mi... Mi ne petas vin ripari mian veturilon, Vi min miscomprēnis. Mi demandas nur, ciu vidbon volus accepti min in via auto gis la urbo? La ideo de Linda estis jena. Secvi lin estus dangere, sed se li veturos aute, mi petos lin accepti che mi veturu cum li, cae dum la veturado mi igos lin paroli. Mi discrete faros shaine banalain demandoin cae paroligos lin tiel mi scios kiel eble plej multe pri li. Nu, no, bone. Li fine consentas. Consentite, venu. Cali malfermas la pordon de la auto por si. Dankon, vi vere estas tre afabla. Tio ege helpas min. Mi ple sincere dankas. Ne dankinde. Li respondas, iom seque, cae li ecrigas la motoron. ne chatas la ideon che mi devus venigi ripariston mecaniciston. Si diras. Mi tute ne chatas auto in facte. Mi havas vetturillon, char estas tre opportune, sed mi ne shatas auto in. La alta ionulo nur silentas. Ne estas facile igi lindiri ion. Pensas linda iom zorge, sin demandante. CU ESTIS SAGE en ENMIXIS sin EN TIUN AVENTURON? SHI FORTE DESIRAS LIN PAROLIGI, SET SAMTEMPE TIMAS MALCONTENTIGI LIN. NENIAM ESTAS FACILE TROVI PLENE CONTENTIGAN MANIERON AGI. CU GENAS VIN SE MI PAROLAS? SHI DEMANDAS. VI EBLE ESTAS SILENTEMA. MI HAVAS SORGOIN. LI RESPONDAS. MI NEVOLAS GENI VIN. Estes iam tiel bon core che vive turigas min. Mi vere sentes grandan dancemon al vi. Ne dancinde. Li ripetas, cae silentas plu, pripensema. Capitro dec du. Bob eg soifas. Bob duone malfermas la oculoin, ilin refermas. Ilin malfermetas de nove, ilin refermas. Gemas, cae fin fine, malfermas ilin tutelarge. Donu al mi ion por trinki. Li diras. Trinki? Kion vi desiras trinki? Demandas Tom. Ion ein, brandon. Dono al mi glasson da brando. Kiel vi sentas vin? Diras fraulino Marta, la flegistino. La capo doloras. Bob respondas gemme. Mi petas vin, bon volu doni al mi ion por trinki. Ču bon volas iri? vi bon volas iri? Tom petas la flegistinon. Cai al porti al li glasson da brando? La flegistino iom hesitas, sed fine capiesas. Ciu mi anca uvoco la pulitson? Si diras. Li ja ricevis batun, batun suffice fortan, porque li idios en constia. Lau mia opinio, tio pravigas, que oni venigo la pulitson. Ciu vine consentas? Ancau acvon, diras Bob, antau ol Tom trovas la tempon respondi al Marta. Mi tre soifas. Mi trincos brandon plesure, set unue mi trincu acvon. Bon volu al porti al mi tre grandan glason da acvo, cae iom grandan glason da brando. Yes, estus sagep voci la politum? Tom respondas al la flegistino se vine al portos al mi ion por trinki, mi iros mem. Diras Bob. Mi tre soifas. Vine povas imagi kiom soifa mi min sentas. Mi tui iros trinki aquon, kai poste mi iros aceti brandon. Ču oni povas ricevi brandon en la mem serva restauratio? Ne, tute ne. Marta respondas. Sed mi havas brandon en mia chambru mi al portus gin al vi au venumem, se vi povas ciu vi povas staridi mi povas diras bob tre mal rapide starigiante con la helpo de tom kai de la flagistino quancam dolore ili iras al sia chambro trinco tiom da aquo quium vi desiras si diras kai poste mi donos brandon al vi Exidus surti un sedion, di estes tre conforta vividus. Bob sedigas sur la sedion, iom gemas, cae ricevas grandan glason da aquo con videble grandega plesuro. Doloras al mi la capo. Li diras. Diro. Petas Tom. Qui ocasis? Tu fin fine vi clarigos al ni? Ni estas egis si volai. Bob pripensas iomete, trincas iom da aquo, metas la manon alla capo con dolore esprimo sur visage, kai fine respondas Mi ne povus clarigi Nenio estas klara mi estis tie apud Gerda mi audis nenion mi audis nenion bruon kai subite cio explodis en mia capo kai mi mortis Chapitro 3 CARA spionino La voio shainas longa, ciam oni silentas la tutan tempon. Linda estas parolema. Crome, si desiras ricevi informo in prisia estranga cunulo, si do tutte ne shatas tiun longan silentadon. Ciel ne provi de nove, si decidas che si recomenzos paroli. Se li ne shatos, nu li esprimus iam mal shaton. Kai ili pluve turus en vorte, cai la voio plus shainos longega vi diris... Si comenzas, ne sciante ciel si finus, sed felice ideo tui venas. Vi diris che vi havas orgoen. Nu, ofte oni sentas sin pli bone, kiam oni esprimas sien zorgoen al iu. Vi estas si volema, cune? Nu, mine volas estima la fabla con tiel bella knabino kiel vi. Pardonu se mine montras min pli amicigema sed mia in sorgo in mine povas clarigi Tu vi estas certa oni ofte imagas che afero estas ne ebla char oni ne scias kiel komenci sed ne kiom koncernas min ne estas tiel mine povas rakonti pri mia in sorgo char ili koncernas persono in pri kiu mi ne rajtas paroli Oni devas esti discreta, cio ne? Ciu vi chatus che viei amicoi raconto cion privi al neconato? Compreneble, ne. Mi bone comprenas vin. Facte, mi ne estes specialis ci vola. Mi commences diri tio nur, char mi trovis la silenton pesa cae la voion pli cae pli longa. Sed mi tut ne volus maldiscreti. Estas facto che oni cutime interparolas ciam oni veturas cune mi versaine ne est stre gentila la sante tion silenton dauri kai dauri pli kai pli pese por vi mi ech ne remarkis che silento estigas kai dauras mi estis absorbita de mia i pensoi de mia i sorgoi kai ancau de la voio oni deva zatenti la voion kiam oni sho foras cione strange kvankam vi est stre bella kai sidas tui apud mi plei proxime al mi mi tamen forgesis per vi. Nur existis por mi la voio en miai oculoi, cae la zorgoi en mia capo. Ce mi ocazes la malo, mi daure penses pri vi. Mi rimarcis che vi ne aspectas tre gioie. Vi shainis mal felicia. Mi min demandis, ciu mi povus helpi. Via tre affable consentis min veturigi. Mi sentes min dankan mi volus redoni al vi similan servon. Mi opinis, che se mi helpas vin vortigi vien mal gioion, tiu eble sen pesigus vin, cae mi estos contenta agi helpe. Eble estas stulte, sed mi ciam desires felicigi la homoen. Vere vi estas tre bon cora. Mi ege bedauras che mi ne povas iesi al via propono. Sed, kiel mi iam diris, miai zorgoi concernas aferoin, pri kivi mi ne raitas raconti. Nu, ien i alvenas. Kie vi desires che mi lasu vin? Kien precise vi ires? Kie vi haltos? Kie vi lasos la auton? Vi povus lasi min tie, estos ple facile por vi. Ciems sti vola, cio vi shatus si qui mi iras li diras ridante dum linda senta sin rugigi char similan remarcon si tu te ne attendis dum momento si ne scias qui respondi si senta sin stulta <laughs> tu te ne si fine diras malvere qui en vi iras tio tu ne interesas min Mi proponis tio nur, char tion shainis plei facila. Sed, se genas vincimicius vi povas la cimini e a in la centro. Exemple cela internacia hotelo au cela grande teatro. Tia o case, mi tre ege gedan vin kai mi facile trovos mian anvoyon ien tia ci estas perfekte. Coran dankon kai disrevido cara signoro. Di cara spionino. la auto forveturas, cae linda ne povas forturni la oculo in degi. Cara espionino vere, cion li volis diri? Ciu li suspectus? Nia compatinda linda ne scias cion pensi. Capitro dec quar, en for la sita domo. Cie diable mi trovicis? Diris al si Gerda, ciam si vecigis. Si cusi sur lito, su mal conforta, tro malargia lito en chambro neconata, en domo neconata. conata. Mancis al si forto, cae sia tuta corpo iom doloris. Si estis laza, quvasau si estus laborinta multa in horo in en la campoi, quvasau si estus movinta pesa in rocoin cae stonoin dun multae cae multae tagoi, sen ec horo da dormo quasau si estus marcinta dum multae cae multae semainoi sur malfacila monta voieto. Un vorte, si estis la tsega, cae shainis al si, che ciui muscoloi de sia corpo plendas pritroa laboro, ne home pesa, ne home malfacila, ne home la tsiga. Cae tamen si sciis, che si faris neniun corpan laboron, si sentis sin malgioia, Shiai oculoi mal secigis, ploris. Ne esis multe da lumo in la chambro, kvancam shi sentis sin tie lazza, tie el sen forta, pri la situazio tamen superis shian desiron plu cusci, shi secigis sia in oculoin cae el litigis. Shi iris alla eta fenestro, Esperante malfermi la dicain fenestro covriloin, qui mal helpis la envenon de lumo si ancao esperis, che si vidos la sunon. Crome, estis tre varme en la ciambro, ca estu sage mal fermi la fenestron por enlassi iom da pura aero. Sed si ne succesis, io mal helpis che tiu mal nova fenestro movigiu, si iris alla pordo, gi estis slosita, cae slosilo ne nie videblis. La ciambro estis mal bella, ne tre pura. Apud la muro istaris tablo ca seggio, Si sedigis sur la sejon, metis la braccoin sur la tablon, la capon en la manoin, cae ploris. Es losita mi estes. Si pensis. Oni es losis min. Antaue, si ne multe pensis pri la plesuro esti libera. Liberi esti io perfecte natura. Si iris cien si desiris, sen iu ain mal helpo. Cai tiu liberezzo shainis raito evidenta cae nun oni mali cin malanta us losita pordo. Si ciu tiom shatis gioi, ridi, canti, ciu tiom shatis ludi, cae promeni sub la suno, nun ne plutrovis en si la humuron, ciu tiom ofte helpis cin in la malfacilae horoi de la vivo. Si ne povis vidi la exteran sunon, cae same en sia coro ne lumis la cutiman suno de gioio caien subite si reagis. Si iris ala pordo, cae gingbatis cum plei granda forto. Si varis timigan bruon, sed neniu ocasis. Si vocis pli cae pli laute. Criis, criegis, samtempe piedbatante la pordon. Sed venis neniu respondo, neniu reago. Se ne spera, si revenis alla lito cae recusigis, pli latza ol iam ain. Dum multae horoi, si restis tiell cusce, cae fine trolatza si ectormis. Vex cin infana vocio. Gi venis el iu alia chambro, en la sama domo tutte certe. Gi diris, Ne niam diru nec al via patro, nec al via patrino, che ni venis en la fordassitan domon. Estas mal permessite ludi citie. Se iris zius... Alia voceto respondis, Mi ne niem diros, nec al mia patro, nec al mia patrino. Ne havos orgoin, ne niem onis tios, che ni venis ludi citie. Gerda diris, Infanui, chu vi audas min? Sia coro batis espere. Iu parolis. Sonis unu e la infan vocioi, sed audeble la cnabo ne parolis al Gerda, nur al sia cunulo. Chuvialdes. Estes quase ao alvocho de virino. Diris lá lia Infanoi. Venu. Helpumin. Mi estas mal libera. oni schlossis la pordon Mi estas enchlocita. Venu. Mi petas. Mi petegas. Liberigumin. Gerda plupeteguis. Sed la de la infanoi. Estes place en curadiga. Venu. Cris uno estas fantomo, vi pravas? La dua respondis. Oni cema raccontis pri fantomo en in citiu for la domo. fantomino oni diris, kai la voccio estis ina, ni rapide for curu mitimas. Ancora audiris la unua, dum la bruo e clarigis algerda, que la duc nabo e forcuras, kai la sas sola, sola, sola. Capitro quin Preciza rapporto. Bonan maté non, ho play bela. Tu vi bone dormis? Bonan maté Tom. mi ne dormis tremulte. Kai vi, tu vi dormis contentige Perfecte, cara, perfette, Se dirudo do vi plei fedinda amico, que alvina sofiche dormis. Tu ne estas clare, vi. Mi tro pensis. Mi pensadis dum la tuta nocto precio, que o caso estas facto que me revidis vin hiero post quem mi eliris con Bobi por ocupiti pregerda ni lasis vin en la mem serva restoratio con la tasco observi la blondulon Kien mi revenis vi estes for Kien vi iris Chau vi faras al mi precisan raporton con plezuro sed anca ouvir vi raportus al mi poste chune no mi vetures a urbo centro Contio io nulo me racontes a li que fui a ocases al mia auto, cai mi petis lin min veturigi. Li resites, sed fine decides yesse. Mi desires lin paroligi, pur excii pri li, kil eble play multe, sed mi ne succesis. Ni diris unu alla alia, nur tre banalain aferoin. tu vi al menos kien li iris en la urbo, L'alquio is prato e alquio domo? Atendo, mira contos tion. Porque mi a no natura, mi petis lin simin en la centro. Li lacimin la dextra flanco de la grande teatro, caili veturis plu. Minestis chi on fari, mi promenis en la urbo pensante, que mia ideo ne stil bona. Mi excis ne nion prili. Trovidis sen alto en la mezo de la urbo, Facte mi sentis min ium stulta, mi promenis de strato al strato, provante el pensiplanon planon jen subite mi vidas lin elire el la oficeio. mi estis nekredeble E imago se mi estus troviĝta nason al nazo con li. Juste li Elidus in la posta of Sed mi vides lin sufiche frue por min kashi. Felice che vivires lin sufiche fruue. Kiel mi dires mi estes bon chance, mi vides lin justa tempe. Nu li ires piede cai mi decidis lin sekvi. Tu vikonasti un grandan magazenon ki u vendas kvardek malsama in in de pano. cae cia spezza in cioccolado in cae alia in dolciajo la mal dextra flanco della strato quiu iras alla cefa esporto centro estas granda vendeio de meblo e apude nu no, ne gravas tu viconas au ne li eniris tiun paneion au tiun dolcia vendeion au tiun nu no, tiun pan cae dolcia vendeion cae eliris post minuto portante paperan sacum, quiu aspectis plen plena. Shainis, che li accetis la tutan magazenon. Mi devas diri, che ili vendas tre bonain ajoin en tiu eio. Mi, qui TIUM SHATAS chocoladon cae dolciajoin, ofte irus tien cae accetus multon, se mine timus dicigi. Nu, eh, kion mi racontis? Vi rapportis pri viis piona sequado, sed vi devoigis de la cefa voio de via rapporto al flancai consideroi pri pano cae ciocolado. Fakte, chu vi desiras ium plida pano? Chion vi trincas ci matene? Teon mi vidas. Chu vi chatus che mi replenigu viantason? Yes, dankon. Mi trincos plesure pliantason da teo. Dankon, Tom, cara. Nu, do... Chapitro de excesso. estas via blondulo. Que me estes em minha rapporto? Ha, yes, me memoras. Li elires el tio vendeo kun papera saco shine plena y adolchajoy. Eble estes chefe pano. Prave, eble pano. Tia o casi, jen miek vides lian alto, que o estaris flanque de la estrato. Me pensis. Nun, li forveturos aute, kai ne plu povus sekvi Sed, ne. Li nur iris porti tiun sakon a la auto, gin metis en gin, rechlossis la autopordon, kai plu pied iris. Nur tian mi havis la ideon noti la numerum delia lia alta numer plato. Mi do eksekvis plu. Li paschi sur la dextra flanco de la estratu, Kaimi mi minha mal proxime sur la mal de flanco. Tu lhe remarques que vilin sequevas? Certa, Subite li enires restauracion. Mi Hesitis Chu anca mi eniro. Ao chu mi tro riscos que li vidos que reconozmin. Uno flanke mi desires espionilin ali flanke, l'arisco que li reconozmin estes reala, kaj min genis dum mi estaris tie hesitante hesitante, enires la restoracion grupo da soldatoi, eble ok al nau junai virui kioi milit service videble. dum ili enires kai la porto estes mal fermita, mi vidis que la restauracio estas granda kai plena i homoi. Mi secvis la oc al nau kai trovis sid locon, ne trevi de blandela loco, quie mia blondulo jus exidis. Lido estas via blondulo, tu? Ne parolo mal vi perfectes cias on mi volas diri. estis turca ao pseudo turca restauratio, con stranga musico kai stranga e La kelneroi estis vestitai per tiel nomatai naziai vestoi multcolorei. Mi mangis bonegan supon, sed poste ion, pri kio mi ancoron nun min demandas, ciu estis petsun el hundo au catu. Certe ne estis kokidaju, sed crom tio mi havas ne certetson. Anca o la salato estis tre bona, de la cuco estes tre ege dolce, tro dolce por mi, caisame la turca cafo. De estes ne plena plena yesuqueiro, cais me manjis tion da caf polvoro, que on me trinques da cafo. mi miras pre la grava loco, que on considero e primanjo cais trinco en via envia espion raporto. Me atendes aventuren, sed venas chefe menui. Nerido primi! Ao da dauricus la raconton. Ocasis io. Du e la soldatoi estis furiosai, charla que el ne volis porti al ili bieron. Ili faris bruegon, criegis, criatis, la aliai provis ilen silentigi, caifin fine spezzo de milito comencigis inter ili. Ili equibatis unula alian con rimarkinda fortu. Subite en um hotelero flug estrala aero, poste du, tre, quin quvina teleroi e teleroe, um tasso et flugues la plafono. Quia joio, quia plesuro, quia imperfeita inamico in vitrovis. Chefe, quia bruo, chaines que ili rompas mil glaso in sam tempe, dum cent viro e cune criatas. Que a musiquista e provas cune superi la bruon de la telera milito. Rebela atmosfera, chune. mi gratulas, vin. estis coragem eres Yes, que a vivo. Cetere mi estas coragem. Tu vi neniam remarques? Miné ne conas vim sed via coragem, nem mirigas min. Bela, coragem, rischema, aventurema, boncora vi la perfecta virino, se privia previa perfectezo, ni havas alia in o caso em paroli. Que o post la telera, glasa cai turca ca familito. mi marques tre da orinda na feron nome que la blondulo ne plu trovides en la restaurazio. Li certe foriris d'un mitium pri la la intersoldata milito. Mi vere beddauras mian man de observemo sed ki on fari bedauri ne helpas mi fuxis mian tascon mi provos ne din alien foien nu prave estas tre bedaorinda a fero et senut char di montras ke ne estas plena e perfecta sed mi almeno joyas pri uno afero. Vi facte ne previa blondullo blondulo. Do eble vi pravas eble li ne estas via blondulo. Eble vitamen preferas vian karan brunharan a mi conton. Eble, eble. Set tu viveres cies kial mi fortunis in oculo de tiu blondulo, kvankan mi antaue decides plei multin for mi de pri li? No char, char uno el tio iunnae soldatoi estis tiel bella viro. Capitro decep. Mi solvos la problemon. SET cial, cial, cial! Diris la polizano prescau crie al sia et zino, cio estis lia plei helpema cum laboranto. Diru al mi cial, cai mi solvos la problemon. Oni ne captas homon por la simpla presuro TRAVIVIA VENTURON. și si ne este Ne cun la esperorit sevi monon ili și captis. Și si, vivis plei tranquilen honestan vivon, do ne ceară și si în mixis sin în iun crimă ili și captis. Prochio, do, prochio! Și instruas vi al mi, kiun do și instruas, estas shiafaco Shinstruas Și historion, Sed si estas specialisto pri la secretei lingvoi de la dexepa ca dec ocai arcentoi. Pro tio versainesi mal aperis. Sed ni ne trovos la motivon usante nur nian imagon. Ni, ni preferi uso la factoin. Ni provo conmeti ilin. Re conmeti la sinsecvon de la ocazajoi. Chi il la aferu comencigis? Ni ne stias multon. Mi raportu ieni. Duge studentoi, Tom cae Linda, rimarquis que alta blondullo metas ion en la tason de gerda. Ili rimarquis pro lia caixa stela maniero agi. Iom poste, gerda eliras en la memserva serva restauratio tra la pordo corridora. Tui poste audigias bruo, quas au iu falus. Bob, quiu aligis al Tom cae linda intertempe, eliras cune cun Tom. Ili trovas gerdan en la corridoro. Si cusas sen constia tam foriras serchal helpo Dumbob bob garda capitro dec hoc ok. con pato vian filenon via, via situazio ne placia salvicio vi desirus shangi gin cione no estas facile shangi vian situazion vi shatus mangi ion cione pezzon da pano vi desiras tutte certe au chu fructon Ien, rigardu, mi havas pomon cae oranjon por vi. Ciel belai ili estas. Plena iesuco evidente. Se vi estus consentinta labori por ni, vi iam estus plenesata. Cae ien io alia, cuco. Ciu nebonega, belega, manginda cuco? Jus bacita, ancoro varma. Tusciu, sentumem qui el place varmeta meta gi estas vi mal nur pro vi estultezzo se vi esto saggia vi consento sfari la etan laboron qui un ni petas de vi kai vi tu ricevos la mangiajo in mi bedauras che vi estas tiel obstina estas bedaurin de vi di tiel belan kinabinon suferi pro mal mi sincere bedauras vian obstinetson. Nur eta ies, cae cio estos via. Li shainiga sin afabla, sed estas io tre accia en lia visagia isprimo. Gerda sentas sin pli cae pli malforta. forta. Estas varme en citiu ciambraccio, cio ne estas facile el portebla. Crome, si mal cae la vido de tiu pomo cae de tiu orangio estas vere suferiga kai tamen sia devo estas diri ne. Ju vi legis la documenton? Ju vi comprenis gin? Li aldonas, quas espere. Compreneble, si legis, si estis civola. Almenau si besonis zii, cial oni si incaptis cae senigis ie liberezzo. Tial si legis, estis malfacile compreni comence, sed iom post iom sia memoro plene ravenis. Si rememoris la principio in de tiu secreta lingvo, kai si successis compreni cion. Si havis nenion alian por fari. Dum multe horo e si esti sola cum tiu documento. Cion ili lasis al si. Sed si decidis neniam respondi al ili. Si ja anta longe promesis al professoro Cosadi, che pritio si ciam silentos, neniam si changios sian decidon. Ciò legis la documenton? Sonas duan foion la accia vocio. Si plus silentas, cae li eliras furiosa. Li eliras cum la pano, la pomo, la orangio, cae la cuco. Felice, che almenau ili lasis al si aquon, varmacian aquon, ies ja, apenau trinqueblan, certe. Prescau ne sensoi figan prave, sed tamen aquo. Malsaton eblas pli malpli pli elporti, sed soifon ne. Minutoi passas, multai minutoi, unu horo, du horoi, ciu tri horoi, ciu multai horoi, kiel scii. Ne estas horlogio sur la muro, ca ili prenis sian brac horlogion. La lumo apena osangigias en la chambro pro la nemoveblai fenestro covriloi. Ciu estas frue, ciu estas malfrue, si tutte ne povas scii. Tango, nocto, mateno, vespero ci estas samai. Sun lumo ne niam en venas, cae jen la aciulo revenas, cum radio cae caset apparato. Lien metas casedon, cae irigas la apparaton. Eta plenda plorema voceto audigas, cae shiras la coron de Gerda. Patrino, patrineto mia, mi petegas vin. Faru, cion ili volas, Ili captis min, min estias, quia mi estas. Estas terure, mi timas, mi tiam desiras reire heimen. Mi petegas vin, faro tiam, quion ili desiras. Se ne, ili faros mal bonon al mi. Ili ne diris quion, ili ne volas diri. Sed mis cias, mis sentas, que estus terure. Compacto min cara cara patrino pato vian anfilinon miti megas rapido que play frue ililiberigumin ilinevolas liberigo min ili las que me parolo pli longe sed mi ravas paperon cai plumon cai me tu escribus letero nal mi petegas minurpetegas obeu ilin yen la letero <laughs> li criaces, cae post ridaccio li aldonas. Nu, no, tiu versaine sufficios. Mi revenos post iom da tempo. Mi estas certa che vi igio sagia fin fine, ca ien, prenu cition. Gi helpus vin pensadi. Cai tion dirante, li jetas al sci belegan pomon. Gerda sentas sin, quasau eva cel serpento. Capitro decnau. Mi parolas plei seriose eble ni forcuris pro rapide. Ciu vere fantomai existas? Ciu vi volas raporti pri la vocio al via ge patroi? Se jes, vine plu estas mia amico. Se ilis cios, che ni ludis en la mal permissita doma, ciu vi... Ne, mi tute ne volas diri alla ge patroi, che ni ludis tie. Tio estas nia secreto, mi nur vi... Yes, secreto conigas la amicoen. Se vi gardos la secreton, vi restos mia amico. Sed se vi malcashos gin alla granduloi, mi... mi... mi suferigos vin. Mi igos vin plori tiel grave che ne plu en via tuta vivo vi forgesos tion tagon. Credu min, en via tuta vivo, tio estos la lasta foio kiem vi rompis promeson. Cio? Cio tio igas vin ridi? Mi ne ridas, mi nur volas... Ancau mi ne ridas. Mi parolas plei seriose oni ne ridas pri vera i dangero e chu kai si vi sed mi tu te ne volas diri ion alla ge mi nur kai se vi racontos gin en la lerneio ne esto spli bone por vi mi plorigos vin tutte same mi malpurigos via investoin, cai via patrino crios furiose chi am vira venos heimen mi cosigos vin en aquvon cai sido sur via capo mi captos vin per mie speciala captilo cae vituigus vin en la montaron, cae forlasus vin tie, cae vi estos tute sola, cae perdita, cae vi ploros, vi... Vi ecnes sia sofori, mi ne credas ie via captilo, cae cetere minur... Ies, mis sia sofori. Vi ne raita sofori, char vi estas proiuna, cae vi ne havas auton. Mi ne zorgas pritio, ciu mi raitas au ne, Se mi farus nur tion kio mi raitas fari, mi farus nenion. Mi stelos iun veturilon? Yes, mi stelos veturilon de iu instruisto en la lerneio, kai veturigos vin sur monton, kai lasus vin tie, kai vi ploros. Se vi parolos al iu el niei sam classanoi, au sam lerneianoi, la tuta lerneio exios pri la virino en la mal nova domacio, kai poste la patroi vidiris virino, do vi ne credas che estas fantomo. Vi do consentas che... Compreneble mi ne credas ie fantomoi. La virino che ni audis estas virino che un ni captis cae gardas tie. Mi planas igi sin mia servistino. Si faros cion cio mi volos. Cai se vi parolos pri sci... Nu, mi ne volas paroli pri tio, cio casus al vi, char vi trotimus. Capitro dudec polico. Pashoi. Oni pasas sur la strato. Gerda auscultas attente. Si antau sentas ca io grava balda o casos. Bruo de multae homoi. Ili venas. Ili shainas multae lau la bruo. Ciu nun oni venos grupe por sin suferigi? SLOCILOI. BRUO DE SLOCILOI TRANS LA PORDO. IU ENMETAS SLOCILON EN LA SERURON. SHIS TIES CHE NE ESTAS SHIA CUTIMA VISITANTO. LI NE AGAS TIEL. LI ENMETAS TRE RAPIDE LA SLOCILON, GIN TURNAS, ENIRAS. NE CITIU. LI PROVAS UNU FOION. NE SUCCESAS. PLIA BRUO DE SLOCILOI. ALIAN FOION LI PROVAS SENPLIDA SECUREZO li provas re kai re per diversa i slossiloi audeblas che li ne conas la seruron kiam li en metis slossilon le tenas gin la diversa directoi che va za uli ludus per gi per shine charli esploras neconatan seruron kai en li fine successas li en polizzo li diras kai gerda deva superi fortanemon salti a li por linkisi estas alta viro, maldica, cum nigrai haroi cae verdae oculoi, cius in tre digne, post li venas aliai homoi, multe pli iunai, si iam vidis tiu in visagioin, studentoi ili estas, ilia sinteno estas tute malsama, sen streccia. Tiui gaiunuloi multe helpis min, la polizano clarigas ni ne estas sufice multe en la polizo por cion fari, cae ilia helpo estis tre vena. Cae li presentas ilin, Tom, Bob, Linda, ciam si audis la pasuain, gerda imagis, che venas sep, hoc, eble nau homoi, sed almenau ses, facte ili estas nur kvar. Mia filino? Si demandas, cae si apena opovas eligi la du vortoin, tiom si timas la respondon. Savita, si nun estas en via heimo, cun via etzo, viai captintoi estas amatoroi kiui agis fuche. La etulino est che la onclino de tiu fraulino Marta, la universitata flegistino, ni facile trovis shin. Si tret jois revidi la patron, cae la heimon compreneble. Oh, mi dankas, mi dankegas vin. Via diru shangias mian tutan vivon. Set diru qui vi alvenis citien qui vi malcovris que ili tenas min enjlosita en citiu domacho duc nabo ira pri privocho en citiu malnova for la cita domo dankal ili sed nun era contu vi Kion on vi ai captinto itselas estas ili atselo qui alvin teni mal libera ili volas que mi traduco mal novam documentum mi mal consentis tiam ili opinies que perforte ele ele per forte ili sucesos ili presca os sucesis per malsato unue cae poste per la mesacho de mia filino la malsato ne estis facile el portebla credumen sed la mesacho surca fakte, mi terure malsatas nun mi petas, ciu iu el vi bon volus iri aceti mangiagion por mi? Io aene estus bon vena. Linda foriras por aceti mangiajoin. Vi racontos al mi, cion, sen manche. Se si diras alla duc naboi elirante. Gerda raportas pri la documento. Si tenas gin en mane, cae traducas vorton post vorto. Crome, si donas ciuin necessain clarigoin la polizano capiesas comprene, gerda clarigas a li ancora o pli pri la condicioi de sial al mal liberezzo, ca ien la polizano havas ideon. Bob, ci vi consentus ca si vin sub la lito se iu en Venus? Cial? Mi havas planon. Mi chatus che ni ciui foriru, crom vi ca i gerda, ca i ca si diru al la captinto, ca si consentas clarigia li cio estas scribita sur tiu papero. Mi volas diri, sur tiu malnova documento. Ili tiam agos laula documento, ca inicaptos ilin tiam pli facile. Sed tamen, ni ne raitas risci, che garda suferu. Ciu, sias? Ciam sine ne estos neccesa por ili, ili povus... Nu, vi comprenas. Vir estos ci tie, cae ciam vi audos pasio in proximigi, vi casios vin sub la lito, cae bone atentos cion qui ocasas. Gerda diris que ciam venas nur unu persono, unu viro, maldica ulo, ne tre forta. Fortulo ciel vi tui superos lin sen et cese. Bob consentas quancam se la veron, cun iom duba esprimo. Capitro dudec uno. La secreta SOZIETO Gerda sentas sin pli bone. Si jus finis mangi. Foriris Linda, Tom, cae la polizano. Si parolas cun Bob, tre mal laute. Ili devas atenti, ciu iu proximijas au ne. Felice, ec sen speciale ausculti, si ciam bone audis. Suffice frue, ciam la aciulo venas. Bob placas al si. Li est sgranda cae forta, cun esprimo de bon cora, sindonema hundo. Ili parolas pri sia i vivoi, pri la lasta i ocasajoi. Ciam si parolas pri sia edzo, li avisaggio shangigias, al prenas iom mal gioian esprimon. Ciuli enamigius al si? Cai en audigias pascioi. Bob saltas sub la liton, provas rapide trovi netro mal confortan sub la lito. Ne brui, li diras al si. Pli grave, plei necesse estas ne brui. Envenas la gardanto, la accia malgrassullo, ciu, per siae vortoi primangio, tiom suferigis gerdan, serci foie si povos contentiglin, cia plesuro. Mi consentas, crias gerda, ciam la maldica al malfermas la pordon. Mi acceptas vian proponon. Mi ne plu el portas. Mi traducos vian accian paperon. Liberigu mian filinon. Cai donu al mi mangi, mi petas. Ien sim plediras la maldiculeto, cae li el prenas el saco panon, colbason, cucon, fructoin, chocoladon, cae ec botelon da lacto. Gerda mangia silente. Si povus mangi ec pli, quancam si jus iom mangis. Bob, audante la mangio bruon, li cae pli malsatas, sed cion li povus fari. NON, Bon volu clarigi quio estas scribita sur tiu mal nova papero. La visitanto diras, cae Gerda clarigas, ci racontas, che temas pri la tresoro de la lumo serciantoi. La lumo serciantoi estis secreta societo, quiu nascigis en la decvina iarcento, cae dauris ien forta, ien malforta, laula epocoi, gis la meso de la dec hoc iarcento. Gi havis membroin entre multae landoi en popoloi plei malsamai, catolicoi, protestantoi, ortodoxuloi, iudoi, islamanoi, budhanoi, cae aliai estis membroi de tiu internazia au supernazia societo. Ilia celo estis secrete labori por la unuigo de la mondo, de la popoloi, por la harmoniigo de la religioi, cae porce la malsamai tradizioi intercomprenigiu, ili estis moralla cae filosofia elito. Ili estis el secretan lingvon, kiu ebligis al ili comunici, el kiu ain lando au popolo ili estis. La statoi, kiam ili malcovris la existon de la lumo sercantoi, ectimis tiuin homoin, miscomprenis ilia in celoin, ca ilin persecutis. Inter la lumo sercantoi, tre ricai homoi trovigis. Tial, la diversa e mal i documenti ilia tesoro estas mult valora tiu ci papero estas fotocopio de documento qui tre precise indicas qui e oni cashis la tesoron gerda clarigas traducas ca la viro notas ci detalon sur etan not libron qui am se si finis le diras dankon non ni havas qui ni desiris mi foriras mi lasas 20 ci ni decidos post quion ni faros el vi. Adiau, belolino, adio! Nur post quiam la pordo fermigis cae la bruo de la pasoi fors venis, audigas de sub la lito vocio, ciu diras? Cio vi lasis al mi iom de tiu cuco? Capitro dudec du, en la caverno. Baldau venis la polizanoi, por ilin liberigi. Gerda reiris heimen, al siai filino caedzo sed Bob rapidis alla flughaveno, li volis ce esti cun Linda cae Tom, ciam la polizano arestos la captinto in de Gerda. Estis suffice multe costa voyaggio, sed la familio de Gerda, riccia familio, pagis por ili la bileton, tiel esprimante sian dancemon. Char la polizano cae la geiu nulloi, pli frue olla istelistoi, cie trovigas la tresoro? Ili havis multe da tempo por prepari sin. Ili ne dubis che la alia i venos chi el eble plei baldau, cae che la tuta bando venos. Cutime, ti ai homoi ne fidas sin reciproche, cae volas cune ce esti por certigi, che neniu niu casios por si parton de la trovajo. La loco indicita trovigis ce la piedo de monto, en caverno, chi evideble, neniu niu pacis iam de iaroi. Felice che ili ne cascis la tresoron trans la maro, exemple sur insulo, quia nur per shipo oni povas iri. Se estis vere internazia societu, quiel Gerda diris, tiu estis ebla, ciu ne? Tiel parolis Linda. Vi pravas. Diris Tom. Mi tutte ne shatos voyagis shipae. La maro tiam igas min malsana. Mi shatas rigardi la marum, resti ce la maro, liber tempi apud la maro, sed ne voyagi per shipo surgi. Shipoi constante danza sur la maro, cai ilia danzo tutte ne placas al mi. Felice che hodio oni povas iri prescau ian ain aviadile. a via dili. A via dili prescau tutte ne danzas, sed ec a via dili nur duone placas al mi. Pli multe mi preferas, ciam mi vetura sur terro, sur bona firma terro. MI BESONAS SUB MI ION PLI FIRMAN OL ACVO AU aero. PLEI PLACE ESTAS PROMENI PIEDE SUR BONA TERRA VOIO. MI... SED LINDA INTERROMPIS LIAN PAROLADON, IOM STRANGAN EN TIUI CONDITCHOI EN CUI ILI TROVIDGIS. QUIEM ALVENOS LA TRISORO SERCHANTOE, LAU VIA OPINIO? SI DEMANDIS LA POLIZANON. MORGA AU TUTET CERTI ili ne povu salveni hodiau char ne estis aviadilo dilo post lania, cai aute ili vezonus la tutan nocton. Versaine bob flugos en la sama aviadilo. La temperaturo estis placia cae bela la vetero. Ili starigis si antendon en la proximezzo, tamen bone prisorgante, che gine estu videbla por alvenantoi. La sola maniero, la uciu la tresor serciantoi povus alveni antau la morgaua tago, estus, che i di flugu per malgranda aviadilo speciale luita sed lui e specialan aviadilon costas tiel multe che plei ver shine il ne usus ti rimedon la seguantan matenon ni ai amico i vecchi frue tui la polizano kai la ge studento arangis che ciu el ili un post la alia gardostaros en loco de qui e blasfazile observi la solan voyon au pli giuste voyachon lau kiu oni povas proximigi alla caverno, caice ciu havos en la caverno sian definitan caseion. Post tri horoi da attendado, io fine ocasis. Linda, gardo gardostaris en la iom alta observeio, faris la decidintan signalon, cae rapide curis de supre al siai cunuloi. Auto alvenas! Si criis, en tiu ege soletza regionu, Quiu povus veni aute per tiu tera voyaggio se ne la tresor sarciantoi, la tria tendantoi sin cacis, ciu en sia definita loco, malanta o rocoi, da ciuit opportune trovigis multe en la caverno. Capitro dudec La tresoro en cofro. Post duon horo iu en venis, estis Bob. Cie es sin cacias la lum sarciantoi? Li criis. Ciu en la mal lumo? la aliai sin montris. Recasu vin, ili tui al venos. Li diris. Ciel vi faris pur antaui ilin? Dank al Gerda, si telefone aranges che veturilu attendu min ce la flug haveno, cae che soforo min veturigu citien. Si estas ricia, cae mono solvas multain problemoen. Si donis tre precisain indicoen por ebligi alla soforo trovi la locon, cae ien mi estas sed niei tresor serciantoi tui alvenos. Ili flux en la sama aviadilo dilo ciel mi, cae ciam la shoforo min trovis, mi vidis ilin iri al officeio, cie oni luas autoin. Tom curis supren alla observeio. Post quelcae minutoi, la aliei audis lian signalon. En venis la cavernon flagistino Marta, sia frato la alta blondullo, la malgrasulo, ciu rilatis con Gerda, ciam si estis mal libera, cae du aliai viroi. Professor Oronga! Mire diris al si la trige studentoi, cae tui poste ili aldonis. Cae professor Fergus! La unua instruis lingvesticon, la dua anglan literaturon. la mal nova documento, la tresoro trovigis en cofro metita en cavo arangita en la rocoi, cae la stonoi, qui gin covris kai kashis kushis la precisa de segno facte la giusta loco estis indicita per signo et il multai quan cam che la passado degli yarcento ne povu forpreni ciuin pro tiui precisa indicoi la giusta loco igis rapide trovita la gruppo forprenis la cachanta in stonoin montrigis che la cavo estis plenigita per corco kai diversa alia i substanzoi quies celo versaine estis protecti la cofron contra mal secezzo. La cofro quion ili eltiris ne estis tre granda, nec speciale bela au valora, ci estis slosita, per siai iloi ili gin malfermis. fermis. Capitro dudec quar, la tresoro de la lumo. Nur papero! Criis ronga. Ancao estas libro. Diris Marta, sed jam ronga laut legis. tie kuxas la trezoro de la lumo. Pro la daura persecutado, la Santa kaj secreta frataro de la lumo sertantoi baldaŭ cesos existe. segia dia spirito plu vivos e un um tagon homoi retrorovvass la in principojn kai recommenzos ilin appli. Por ili estas ti tie la trezoro de la lumo de estas escribita en la especiala lingua de la frataro, set certe homo providios que o povos compreni. La preso consistas ella harto practique, aplica que defendi la veron, la justezon, la dignezon, la respecton al tio homo, la intercomprenon, la honestezon, la amon, la compatemon que la conon de si mem, que la sia justa loco. por la frataro la spirita e valori estas la plei altai tiel dia tresoro estas pure spirita al vi homo ki utrovis jin trans multai al mal tagoi semainoi monatoi yaroi yar decoi au yar centoi saluton kai fratetson ili sidis en comforta e braxejoi en la heimo de gerda kio okazis poste Cilasta lasta demandis Nimal kashis nin, kai mi ilin arestis diris la polizano la loca polizo esti santa informita kai en schlosis ilin chu vistias ki el comencis la fero Stivolis tom proximume ki am marta estis flegistino en la hospitalo shi che estis chirurgia operazion operacion de historiisto profesor cosadi ki am chila sta estis duone dormanta duone vekijanta li parolis ne conscie pri la tresoro de la lumo serchantoi li diris che temas primal mal nova societo elita tre riccia pri qui es tesoro li exciis hazard de legante en la vaticana biblioteco yes dauri gisgerda ti un parton de la afero mi conas li faris historian esploron en la biblioteco vaticana Inter la pagio de malnova libro li trovis documenton en la secreta lingvo de la lumo serchantoi. Li antaue quelc tempe interesicis pri tiu secreta societo internazia, cae iom comprenis cian secretan lingvon. Li comprenis che tiu papero indicas cia trovigias la tresoro de la lumo serchantoi, set mem ne povis traduci ciuin detalain indicoen le recevis la permeson fotocopii la documenton. Foie, ciam ne rencontigis, li parolis pritio al mi, li diris che eble homoi provos trovi tiun tresorun, char pli cae pli, multai personoi interesigas pri mal novai secretai societoi. Lis xis, che mi estas la sola persono en la mundo que o vere disfunde estudis tiuin mal novain secretain lingvoin. Kayli petis min solene promesse que neniam cum laboros cum homo iserchanta e, e la tresor promateria interesse. Que li volis que oni faro pridii. Linda demandis. Que di transiro al il museu, al stata Institucio. Tom intervenis. quiel marta Marte la fotocopion Dion chimek clarigis al mi. Respondis la polizano. Si constatis che la substanzo usita anta ul operatio por dormigi la professoron estas unu el tiui quiuin oni quelc folle usas por ti el nomata narcoanalizo. Post la operatio, quiam la profesoro cusis en sia chambro, li habis privatan chambron, caido esti sola, si inyectis al li tion substanzon, cae pridemandis lin, sub la influo de la concerna substanzo oni dormas sed dormante audas kai respondas demandoin generale dirante la veron Lido dorme respondis al shi per tiu metodo shi ex si spiritio che nur unu persona en la mondo nome gerda comprenas ti un secretan lingvon kai primultai alia ia feroi chapitro 12 kven tiom da kai zorgoi Se pri la fotocopio. Oh, perdono. la profesora Javis Jean en sia Paperullo. Li fartis tre malbone post la operazio. Marta simple prenis la documenton. El li a paperullo dum li dormis. Si ya zis que li ne vivos longe. Li fartis malbone. Li asan staton el multe da espero. Facte li baldo mortis post tio dos zorgis pri la malaperinta papero. Quil ronga en mixiges en la aranjon. Li estis la amanto de Marta, shira contis al li. Li vivas tia maniere, que li daure bezonas multe da mono, li organizis la aferon. Estis li, caicolego Fergus, que forportis gerdan, postquiam ilibatis bob sen conscia, la oficella de Fergus, estas tute proxima. tien ili portis shin, cae tie ili attendis, gis la voio estis libera, cae ili povis veturigi shin alla forlasita domo. Gerda parolis. La fratu de Marta plur foie visitis min, antau celcae monatui. Li provis igi min traduci por li la documentum. Sed cia mi demandis de cia li ricevis cin, li hesitis, iom paligis, ne respondis tui ca mi comprenis che line acis honeste. Mi memoris la vorto de professor Cossadi ca mal acceptis cum labori. Sed li revenis un foie, du foie, tri foie, mi ciui foie rifusis. Ciam mi poste recevis invito ni strui primal novae secretae lingvoi, en la cadro de curso de professor Oronga, mi tutte ne imagis que estas relato inter eronga ca ilayo que o venis al mia hemo insisti, porque mi traduco la paperon pre la tesoro. Yes, diristom, Pro via plur foia refuso ili el pensesti un Planon. captivin cae per forte de vigivin e vin la texton. Tium darisque caes orgo e por nenio, gerda, que é mais sachezo, que é Yes, amatoroi. Diris la polizano malestime. Ili agis amatore ec de la comenzo. Pro tio, ni tiel facile il incaptis. Sed per tiu amatorezzo vi dancu dion, Gerda. Pro tiu amatorezzo, ni povis liberigi vin, cae vi plus vivas. Ne amatoroi en simila situatio ne hesitus. Vin usinte, ili vin mortigus. Tu vere? Really? Yes. Yes vi sciis tro multe. Estus tro dangere lasi vin vivi. Sincere, vi povas danki dion, que nur amatoro i planis caere aligis tigun aferon. Gerda silentis, pensema. Terure! Si fine diris. Ci au mi plei sincere dankas vin, ci un el vi. Vi agis mirinde, vi savis min caimian filinon, sed, Bob... Cion vi opinies prilatuta afero? Vi ancora utiris nenion. Bob rigardis cin, cun iom stranga esprimo. Mi plesure trincus glasson da brando. Li diris, cae li restis mal gioieta, dum ciui aliei ecridis. <laughs> Cara cae estimata leginto, vi legis citi un aventuron gis la fino, sen dubbe vi estas contenta che cio finigis bone. Sed ciu vi rimarcis che in la raconto grava contra odiro trovigas, ali vorte, en unu loco la autor diras ion, cae en alia li diras la contrauon. Vi ne rimarcis ciu vere? Be daurinde. Nun vi devos relegi la tutan texton por trovi, briciu temas. Legu atente, cae se posti uno legado vi ne trovis, relegu duan foion, trian foion, cae tiel plu. Certe vi fine trovos, cae se ne, Nu, la vorto e ca esprimmanieroi de Esperanto plibuone metijus in vian capeton.